Joto no Chubagra Probhu Jisu Khristo ni mmung bai khe phai kaham bo Kchuha ni Khorang YouTube channel wo. Akhe tini yo chung khna ye tongmo Isor ni kautma chung si ou, Kautma Kaham Mark Kaubru audio Bible tini yo chung khnalai ye tong ou. Akhe tini yo khe chung laibi phaimo chung khnamo dei khe number 1, number 2, number 3, number 4, tini yo khe number 5 video. Bono tini yo chung Isor ni kautma chung pore khnalai nai. Akhe je jon taoh wo pho bo khupor kaham no taoh wo se nrao khna ye tongmo ong khe nrao playlist wo thanng ye nrao khnamai nai. Kautma Kaham Mathai, akhe taoh khe abo ni pai ye chung Mark wo souhphai ha, abo Mark wo ni kautma no tini yo chung pore ye chung khnaphi nai. Tini yo chung Isor ni kautma chung khnanaima khe bsung sungskuhma bai sungchi, bono se tini yo chung khnalai nai. Joto no pal ma saing ou, chung jeba samung tang tong pho, akhe bo Kaubru audio Bible ni deing yo tini yo chung chini mobile no play khe ye tong pho, chung Isor ni kautma Bible pore nai chung slah ya ongphi tongnang pho no, bo Isor ni kautma nrao play khe ye nrao jeba samung pho tang dei tang dei pho nrao khna ye tongmai ou hing ye bo Isor ni kautma tini yo snamlai ha. Are mi phai di, chung Isor ni kautma no tini chung porelai na. Akhe Jisu brao no saphi ha, Kaugboino ang nrao no sa ha, taoh wo ro bahcha ye tongnai rao bsing ni áda le Isor ni yakmar bai ha tuimo no nuh ya ha ni porti le thoimai nai ya. Jisu ni bsaoh karamo. Abo ni saldouh tong khe, Jisu bini sichu Pitor, Jakob akhe Johon no la ye brao mang khe hathái yo tuisanang ha. Arphuh bung brao ni buskang wo bsaoh slái thanng ha, akhe bini rri rao pho kara khau thanng ha. Akhe bini rri asuh phoih ye thanngnang mi se, purthimbi ni mungha manoi pho abo suh khe le phoihmai ya. Akhe aro wo Eli bai Mousi bung bai malaiphai ye brao Jisu bai kauma salai ye tongphai ha. Arphuh Pitor Jisu no sasa ha, O phrungnaiha, chung ro tong khe se ham lei. Phai di, bahcha khongtham tanglai na. Khongha khe nini bandra, khongha khe Mousi ni, akhe tre khongha khe Eliyo ni bandra. Tma hing khe, brao asuh kri ye thanngnang mi se, bung tma no ma sa ha abo pho siruh ya. Akhe chumui dolha brao no bolphai ha. Arphuh abo chumui ni bodei hing ye khorang baihkhouh ha, Bono aini bsa sariao ha, bini kau no se khnasra di. Abo ni brao atkasa chor ting ye naisa ye naiba, brao Jisu ni bade le tre keha no pho brao bai tongmo no nuh ya ong thanng ha. Abo hathái ni brao mkhaihkhlai phuh khe, bung brao no Mnusu Bsala thoimo ni uchih bahchaphi ya ha le keha no pho ta sa di hing ye kchaih hoih ha. Are ong khe, bo thoimo ni bahcha yag naima hingmoba tma chumui dulha brao no hing mi klái no hing choung ye brao kha bsing bsing choung ye tonglai ha. Akhe brao Jisu no kau swunng ha, Tma ong mi, Tuimungma phrungnai rao le Eliyo se skang ma phai nai hing ye saphi? Are ong khe, Jisu brao no sa ha, Eliyo le joto manoi no snampai ni phai yag naima nou, akhe Mnusu Bsala le dal dal kosla mai ye being bai gona khe yag ya ong nai hingmo sasro wo le brekhe soi yagphi? Himba ang nrao no sa ha, khna di, Eliyo le phaipai ha, akhe tre being se bung no je maimo dei khe ou, abo khe sasro wo bini kau soi yagmo dei ma ong mi sei. Jisu chrai keha ni mtai hamya ruhkhlaimo. Abo ni brao tre sichu rao ni thing phai khe, brao usom rao gbangma abo tre sichu rao no ktingsa ye tongmo no, akhe Tuimungma phrungnai rao bai kau songphailai ye tongmo no nuhphai ha. Abo usom rao bung no nuhsao kheno brao lih ong yag ha, akhe bini thing khaihnang ye bung no yak tuisa ye khlum ha. Akhe Jisu bini sichu rao no swunng ha, Tma ni kau no nrao brao bai salai ye tong? Are ong khe, abo brouh bsing ni keha sakhlai ha, Are ong khe, bsing ni keha sakhlai ha, O phrungnaiha, angsala no boba mtai rom mi, ang bung no nini thing yo tuibi mi sei. Bung no abo mtai rom khe, bung no khuisuh ye kláiri ou, akhe khutoi buspong baihkhouhri ye, uamskreihri ye, bua bai bua waihkchaihlai ye thanng ou. Ang nini sichu rao no abo ruhkhlai di hing mi, are ong pho brao le mai ya. Are ong khe, bung brao no hing ha, Are nrao taoh ni brouh khathoi ya rao, bsuh baluhri ye ang nrao bai tre tongmai si ni? Tre bsuh ang nrao ni khe khalaumai si ni? Aini thing yo se tuibisi di. Are ong khe, abo brouh rao abo chraiha no bini thing yo tuibi ha. Arphuh abo mtai hamya bung no nuhsao kheno abo chrai bsa no mang koliri ye hoih ha. Akhe abo chraiha ha wo klái ye khutoi buspong pouh pouh khe baihkhouh ye ha wo jangdole jangdole ong ye thanng ha. Jisu bini mpha song no kau swunng ha, Bung bo biaram maimo bsuh baluh ha la? Chrai phang hing ye bung sakhlai khnari ha. Akhe abo mtai hamya le dophe dophe se mthoi ni khe ye hor wo akhe toi yo kláisoingri ha. Himba nung se mungha suh khemai mi ong sing khe, bung no uaingsouhkhlai ye nangkhruhgrasi di. Akhe Jisu bung no sa ha, Nung khemai mi ong sing khe de hingphi tong? Khathoinai brouh rao ni thing yo le joto poto se mai ou. Atkasa abo chrai ni mpha khorang ktor khe sa ha, Ang khathoi ou, aini khathoi souhmai yama no se nangkhruhsi di. Abo ni khe Jisu abo usom rao no bini thing khaihbi phaimo no nuhsao khe, bung abo mtai hamya no ktu ye hing ha, Are boba nathong ni mtai, ang nung no hing ou, bini thing ni baihkhouh ye phai di, tre le bini thing yo ta hah di. Akhe bung abo chraiha no kahchrihmo bai mang kolirimo bai khe baihkhouhphai ha. Arphuh abo chraiha ni bsaoh kthoi dei ong thanng ha. Are ong mi, brouh gbangma se bung no, Bung le thoi se thanng ha, hing phrung ha. Himba Jisu bini yak wo rom ye bung no sosa ha, akhe bung bahcha ye thanng ha. Abo ni Jisu nouhsing yo hahsoing phuh khe, bini sichu rao bung no alka khe kau swunng ha, Tma ong mi chung abo mtai hamya no ruhkhlaimai ya ongphi? Are ong khe, Jisu brao no sa ha, Bodei rao le mungha bai pho ruhkhlaimai ya, himba Isor no saingmo bai se mai ou. Uchih bung thoi yag naima sasaomo. Brao aro ni tre thanng ye Galili moyol deing hing ha. Arphuh bung keha bai pho si yag ya khe tong ni choung ha. Tma hing khe, bung bini sichu rao no phrung tong ni, bung brao no samo khe, Mnusu ni Bsala le brouh rao ni yak wo romri yag nai, akhe brao bung no mthoi nai. Himba brao bung no mthoipai khe, salthamma ni yakgu wo bung bahchaphi nai sei. Himba brao abo sa yagmo no bchimai ya, akhe swunng ye pho laruh ya. Sbo le ktorther. Abo ni khe brao Kopornaum wo thannglai ha. Bung nouhsing yo hahsoing khe sichu rao no bung kau swunng ha, Nrao lama wo tma no salai mi? Himba brao phruh khe tonglai ha. Tma hing khe, brao lama wo sbo le ktorther hing ye salaibi mi. Akhe bung achouh ye abo 12 rao no reinghoih la ha, akhe bung brao no sakhnari ha, Keha suh ktorther ong ni mchu sing khe, bung joto ni slái stehther ong ye joto ni sleing se ma onggra nai. Akhe bung chrai keha no la ye brao ni kchar wo bahchari ha. Abo ni khe bung no bamsa la ye brao ni thing yo sa ha, Bodei chrai keha no aini mmung wo yachaoh ye lanai le ang no yachaoh ye la mi sei, akhe ang no yachaoh lanai le ang no lasao mi le ong ya, himba ang no hoihkhlainaiha no se lasao mi ong ha. Chung bai kthalainai le chini baido nou. Johon Jisu no sa ha, O Phrungnaiha, chung le keha brouh no nini mmung bai mtai hamya ruhkhlaimo no nuh ou, are ong pho bung chini loge ni brouh ong ya ong mi chung bung no mthaoh ha. Himba Jisu sa ha, Bung no ta mthaoh di, tma hing khe, keha brouh pho aini mmung bai lih ongmo samung tangpai ye loge loge ang no mmung hamya samai ya. Chung bai phehlai yama le chini baido nou. Kaugboino ang nrao no sa ha, Je brouh nrao no aini mmung tuimo ni baoh ye toi khuriha ong pho mkhaing khe, bini khakchangseing maimar le je ong pho kpleh ye thanngmai ya. Being no pap wo kláirimo. Je brouh bodei chrai steh no khathoinai bsing ni keha suh no pap wo kláisoingrinai, bini bandra wo le hloung ktorma no bini gorna wo khasing ye sumundru wo khuisoing hoihmai sing khe, abo se hamkuh nai. Akhe nini byak koungha nung no pap wo kláisoingri khe, abo no taingkhrai ye khui di. Yak koungnoi tui ye noroko hor choungmo kroih yama wo thanngmo ni slái le, yak koungha kcho khe thanngmo thai yo hammo se hamkuh ou. Abo noroko wo tongnai rao ni bsaoh young le thoi ya, akhe aro ni hor pho choungmo kroih ya. Akhe nini yakoung koungha nung no pap wo kláiri khe, abo no taingso ye khui di. Yakoung koungnoi tui ye noroko wo khuisoing yagmo ni slái le, yakoung khora khe thanngmo bthai yo thanngmo se hamkuh ou. Aboro wo brao ni bsaoh young le thoi ya, akhe hor pho choungmo kroih ya. Akhe nini mkoih koha bai nung no pap wo kláiri yag khe, abo no khrih khui di. Nung mkoih konoi tui ye noroko wo khuisoing yagmo ni slái le, mkoih koha bai Isor ni ha wo hahmo se hamkuh ou. Noroko kthoi mmang chánaima young rao le thoimo kroi, akhe hor tungphlamo pho kroih mi hing ye kroi. Tma hing khe, joto brouh se somphu ye kthar khe yag dei hor wo saohklai yag nai sei. Som le manoi kaham sei, himba abo som se bini pahmo sai ye thanng khle, brekhe nung abo no pahri phi nai? Nrao ni bsing yo som pah dei pahlai di, akhe nrao kching nrao kthalai ye tonglai di. Broi kauhmo ni kau. Abo ni khe abo zaga wo bung bera ye Judia ni moyol wo Jordan toimana baih ye thanng ha. Arphuh usom rao bini thing kthumphai khe bung phrungphlaimo dei uchih bung brao no phrungphi ha. Akhe Pharisai rao phai ye bung no nai ni hing ye kau swunng ha, Keha brouh bini bihih no kaohmai de tong? Bung sakhlai ha, Mousi nrao no tma kau ri? Brao sa ha, Mousi le kaohmo ni lekha khepai khe bihih no kaohmai yag naima ri ou. Himba Jisu brao no sa ha, Bung nrao ni bkha kthung ongmo ni baoh ye se nrao no bo kau rinang ou. Himba purthimbi taoh yagmo ni ching yo chung nuh ou, Isor brouh no broi chla khe taoh ha hingmo no. Are ong mi, brouh le mma mpha no kaoh ye bihih no gba ye thanng nai, akhe abo knoi rao se keha ong ye thanng nai. Are ong mi, brao le tre le knoi ya, himba keha se ong ha. Are ong mi, Isor thephamo no le brouh le keha pho ta skaoh thou. Abo ni yakgu wo bini sichu rao bung no abo ni kau no uchih nouh wo swunngphi ha. Akhe bung brao no sa ha, Je brouh bini bihih no kaoh ye tre keha broi no la nai, bung le boitala ong mi sei. Akhe abo broi pho bini bsai no kaoh ye tre keha chla no la khe, bung pho boitali ong mi sei. Jisu bai chrai bsa rao. Abo ni khe brouh rao chraiha rao no Jisu ni thing tuibi ha, himba brao ni bkhrouh sahka wo yak tangmai yag nai hing ye arphuh sichu rao abo brao no mthaohsao ha. Himba Jisu abo no nuh ye gingsa yag ye brao no sa ha, Chraiha rao no aini thing yo phairi di, ta mthaoh di, tma hing khe, Isor ni ha wo le bo brao dei ongnai rao ni sei. Kaugboino ang nrao no sa ha, Isor ni ha no bo chrai keha dei khe yachaoh ya khe, abo ha wo le hahsoingmai ya. Are hing ye bung abo chrai rao no bamsa la ye brao no bkhrouh tang ye srabo ri ha. Keha Khristiha ni kau. Abo ni bung berai ni hing ye baihkhouhnang khe, keha brouh bini thing khaihnang ye kláikhlum ye sasa ha, O phrungnaiha, nung le brouh kaham sei, jonom thangmo bthai no mai ni ang tma só khe yag nai nang? Akhe Jisu bung no sa ha, Tma ong mi nung ang no kaham ha hing ye reingphi? Isor ni khuboi yo le keha pho kaham le kroi. Himba nungba abo brouh ta búthaih di, boitala boitali ta ong di, kauphi ta sa di, ta phil di, mma mpha no bau di, hing ye Isor bai kau ri yagmo no si ye tong mlei. Akhe abo brouhha Jisu no saphi ha, O phrungnaiha, bo joto rao le ang le chrai phang sning se tuisabi ye phai ha. Akhe Jisu bung no nai ye maya ong ye bung no sa ha, Nung mungha kluhmo tong khou. Thanng di, nini jesuh tongmo no phal ye chaya chuhya rao no rigra di, akhe se sorgo wo nung bandari kha nai, abo ni yakgu wo se nung phai ye aini loge yo ruhphai di. Bo kau khna ye bini muhkhang bomkhlai thanng ha, akhe bung khaduh nang yag ye knoih ye thanng ha. Tma hing khe, bini khano sompoti gbangma tong mi. Akhe Jisu joto no ktor nai ye bini sichu rao no sa ha, Gristi rao Isor ni ha wo hah ni le bari rao nai. Akhe sichu rao bini kau khna ye lih ong yagpai ha. Himba Jisu brao no uchih saphi ha, O bsa rao, Isor ni ha wo hah ni le msuh kraoh. Keha gristiha Isor ni ha wo hah yag naima ni slái le chichi blam deing manggingang lai ni se laikhuh ou. Are ong khe, brao bari lih onglai ha, akhe sbo le tuikhouh yagmo maisi ni hing ye bung no swunglai ha. Jisu brao no naihoih ye sa ha, Abo le brouh rao ni thing yo le kraohma ong yag nai nou, himba Isor ni thing yo le kraohmai ya. Tma hing khe, joto poto se Isor ni thing yo le ongmai ou. Pitor bung no sasa ha, Nai di, chung le joto no bera ye nung no ruh tong ha lei. Jisu sa ha, Kaugboino ang nrao no sa ha, keha brouh pho aini baoh wo akhe Isor ni kautma ni baoh wo sasaoh ni ha no akhe takhu no, mma mpha, bihih akhe bsa mtui no ong pho bera nai le kroi. Bung se taoh bo ha wo being bai kekto khe yagmo bai pho baoh rzaha nouh, takhu, mma, takhu mkhu, mma, bsa mai yag nai ong ya sing khe. Himba brouh gbangma le skang mai nai, are ong pho yakgu chaoh nai sei, akhe yakgu chaohnai raobu skang mai nai. Jisu bung thoi yag naima sasaomo. Abo ni brao Jerusalem wo thanngmo ni lama wo Jisu khe brao ni buskang wo hing ha. Arphuh sichu rao Jisu ni kau no lih ong yag ha. Tre bini loge wo ruhnai rao khebu krilaipai ha. Akhe Jisu bini sichu rao no mang tui ye brao no bung bini thing ongphai yag naima ni kau no sakhnari ha. Nai di, chung le Jerusalem bkhaoh bai thanngsa ye tong mi sei. Mnusu Bsala no le aokchai ktor rao bai Tuimungma phrungnai rao ni yak wo rom ye yaphaih ye ri yag nai ha. Brao le bung no mthoi yag naima wo khuisi nai, akhe brao bung no chetur sa nai, akhe mthoi nai, himba salthamma ni yakgu wo bung uchih bahchaphi nai. Jakob bai Johon ni saingmo. Abo ongpai ye Zebedi ni bsa rao Jakob bai Johon bini thing yo phaising ye swunng ha, O phrungnaiha, chung le je chung saingmo no nung khe ye ri yag naima no saing ou. Akhe Jisu brao no sa ha, Nrao ang no tma khe ri yag naima no nai? Brao sa ha, Nung nini chumari bai ha tui phuh, chung no yakgra bai keha, yaksi bai keha nung bai achouh rem khe ye ri di. Himba Jisu brao no sa ha, Nraoba nrao saingmo bthai no se si ya kho lei. Nraoba ang nungmo khuri no tui ye nungmai nai di, ang baptisma lamo dei nraoba lamai nai di. Brao bung no sa ha, Chung nungmai ou. Akhe Jisu brao no sa ha, Ang nungmo khuri tui ye nrao nung ni le nung nai, akhe ang baptisma lamo dei nrao la ni le lamai nai. Himba aini yakgra bai yaksi bai achouh yag naima ang rimai yag naima poto ya. Abo le je brouh abo rao ni bandra wo thir khe yagmo, abo brao no se ri yag nai. Akhe abo tre khrouhchi rao abo kau khna khe brao Jakob bai Johon no kharsinang ha. Akhe Jisu brao no reinghoih la ye brao no sa ha, Nraoba sikhna lei, gboi jati brouh ni ha tuinai le brao ni brouh rao ni sahka wo se bagra ong ou, akhe brao ni brouh ktor rao le brao ni choungmo dei tangri ou. Himba nrao ni bsing yo le bodei ong yag naima ong ya. Himba nrao ni bsing ni ktor ong ni mchunai le joto ni moinaima ong nai, akhe nrao ni bsing yo ktorther ong ni mchunai le joto ni sleingma ong nai. Tma hing khe, Mnusu Bsala pho moi yag ni phai mi ya, himba moi ni se phai ou, akhe brouh gbangma no paikhouhmo bsing dei bini rangma no ri ni phai mi sei. Kanaha Bortimoi no Hamrimo. Abo ni khe brao Jerikho wo thanng ha, akhe bung abo Jerikho no bera ye bini sichu rao bai usom rao bai khe thanng phuh, Bortimoi hing yagnaiha keha kana bisanaiha Timai ni bsala lama rkong wo achouh ye tongsao ha. Arphuh bung, Abo le Nazareth ni Jisu sei, hing ye khna khe, bung khorang ktor khe sasa ha, O Dayud ni bsala Jisu, ang no uaingsouhkhlaigra di. Akhe gbangma brouh bung no, Phruh tong di, hing ye mthaoh ha. Himba bung tre se khorang ktor khe sasa ha, O Dayud ni bsala Jisu, ang no uaingsouhkhlaigra di, hing ye. Akhe Jisu bathaoh ye sa ha, Bung no reing la di. Akhe sichu rao kanaha no reing ye sa ha, Bkha raoh di, bahcha di, Jisu nung no reing tong ou. Akhe Jisu bung no sa ha, Nung ang no nini baoh ye tma kheri ni mchu? Akhe abo kanaha sa ha, O phrungnaiha, ang no nuh yag naima khe ri di. Akhe Jisu bung no sa ha, Hing ye thanngmai ha, nini khathoimo se nung no le hamri ha. Akhe atkasa bini mkoih nuh ye thanng ha, akhe bini loge wo ruh ye thanng ha. Ong khe tini le chung Isor ni kautma bo phuaing aidambi yo khnamo bosuh no ong nai. Are khe buskang wo chung uchih chung khnalaiphi nai. Bo Isor ni kautma video number 5 ong ha, buskang wo khe number 6 phaiphi nai. Are mi joto no Khristo ni mmung bai khe palma saingmo le nrao naisao ye tong di. Bo Kchuha ni Khorang YouTube channel wo nrao Isor ni kautma nrao maisao nai, akhe phuaing boi yo prarthana pho no tong ou. Nrao joto naisao ye tong di Isor ni kautma. Tini nrao Bible pore ya naima slah ya ongphi ye tongnang pho no tini bo khorang bai khe recording khe ye chung YouTube wo damo no nrao joto naisao ye khnasaomo baoh panda pho bari khaphang khakchangmo no mai ya phai ou. Akhe buskang wo pho chung uchih Probu ni khupor kaham bai khe chung malaiphi nai, are mi nang joto no tre palma saing ou. Taoh wo pho Isor ni kautma no je jong khna ya kho khe ong tongnai rao ni thing yo, tini nini takhu mkhu joto ni thing yo nrao share khelai di. Tre brao pho no Isor ni ha bai raijo, tini Isor ni kautma no brao pho simai nai, akhe bo khupor kaham je thing zaga wo souhmai nai baoh panda wo, nrao pho joto nangkhruhlai di hing ye palma saing ou. Akhe tini le bosuh wo no chung thaoh nai ha, bo Isor ni kautma chung sa ye khnalaimo, chung joto no Chubagra Probu Jisu Khristo se bini maya, bini uaingsouhmo bai chung srabo ri ye tongnang thou. Amen.